Sissy Cook, Cake Cook Cook. Sissy Cook, good morning. Nak RV, good morning. Kising na si Liwanang Lina, guys. Gising na si Linaki, guys. Thank you. Sissy Cook, thank you so much sa tambay palagi. Malaki na utang ko kay Sissy Cook. Sissy Cook. Malaki utang ko kay Sissy Cook kay nag-RV sa kakatambay. Nag-RV, saan ka na nak? Nag-live na si Nak Marlinak? Babangon na sana ako kasi gawa ako ng sayaw. Sa upload ko sa Lina. Ano talaga iba, ano ko sakit, sobrang sakit ng ano ko, lalamunan. Dito, oh. Hanggang umabot na dito. Sissy Cook. Sissy Cook and Bake, thank you so much, Sissy. And thank you, everyone. Thank you always, Sissy. My name is Tito. Tito-dida. Tito-dido. Ching, charang, cha-chang. Love you all. Tito-dida, love you all, Nepam. Tito-dida. Her name is Tito-dida. Tito-dida. We gonna wake up now. La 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 la. Ja. La halaka. Love you. Love you from Tita. Oh my God. Unsa kining gibati ko. I love my Tita. Yes, I know. Kunaw mo boto. Oh my God. Wa ko'y homework. Wa ko'y listen. Sissy Cook, thank you. Maglaro na naman ako dito, Sissy Cook. Hala. Ano ko pa, mag-alas 6 pa dito. Nagising kasi ako tapos nakita ko nag-live si Sissy Lori. Kaya nandoon ako. Tuloy hindi na yung mata ko. Tirurida! Tirurida! Hello, Sissy Cook! Hello, Sissy Cook! Good morning! Diba? Diba, tirurida? Tirurida! Kanta ka, tirurida! Teka lang, tirurida, saan na yung ano natin? Mag ano lang tayo, a cappella kasi. Di ba tayo pwede ano?